Bon bini na otro edicion di bo programa Al Caso. Awe un programa distinto, mira cu nos no ta den e studio di Al Caso y tambe bo host ta diferente, ami bo servidor Nathalie van Trek lo compaña bo awe nochi cu un persona cu ta hopi conoci den e comunidad di Aruba. Hopi biaha ora nos menciona e nomber aki di repente e pensamento of e imagen di mata ta bin dilanti, flor, di jardin. Y pesey tambe nos a dicidi di haci e programa di awe uno al fresco, uno den jardin, uno den e jardin di Roy Maduro. Bon bini na e programa, danki pa acepta e invitacion pa forma parti di Al Caso. Bon Nathalie, ta un placer, especialmente abo cu ta den nos Garden Club y ya, nos ta bay con e charla un poco, pero mi ta contento cu e cu bo scoge ami pa entusiasma e hende na Aruba un poco pa nan stima naturalesa un poco mas y jardineria. Corecto, asina mes. Nos sa cu tin hopi di nos televidentenan ta echt enjoy e actividad aki. Algun ta pensando di bay e direccion e of no, nos ta spera cu por ta e programa aki por yuda duna mas informacion over di con e ta importante, e beneficionan pa ten e actividad aki di jardineria y wak con e por forma parti di bo bida diario y na final di dia di e parti di sociedad di nos bunita isla di Aruba. Roy a menciona algo, e club di jardineria, esey ta un par di aña atras, pero prome cu nos yega na e tempo ey, mi ta kere e ta interesante pa nos bay back un tiki na e comienzo. Roy tin un par di aña so, no, un basta aña cu e amor pa mata, amor pa jardineria. Conta e televidentenan e rais, con esaki a E cuminsa? rais. Mi ta kere e rais a cuminsa a evolve tempo mi a acompaña mi wela pa bay Saba. Mi wela cu mi mama ta di Saba y ora mi a bay Saba e impacto di e berde y e matanan y e flor ta tin hasta cu mi wela semper tabata gusta tijm pa cushina riba e murayanan di piedra y el a trece mi mira hende cultiva batata, tur e loke nan ta cultiva riba Saba y mi kisas esey ta e prome spark y chispa y djey ora mi a bin bek Aruba chikito mi a cuminsa planta lechuga, promenton, tomati, tur e con ey y djey ora mi a bira mas grandi ta mi tabata encarga. Sa na cas nos ta tin un structura, tur hende tin cu haci algo. Mi ruman grandi tabata laba auto, ami ta take care di hardin, e muchu wena ta laba tayo. Cuanto ruman bo tabata? Nos tabata nos ta cinco ruman ainda. Cinco. Y danki Dios. Y. Y encargo di jardineria tabata pa. Ami tabata Pa Roy. Si, ami tabata take care di e hardin, muhe matanan, corta nan, etcetera. Entonces e mayornan di Roy a ripará tambe ku no, di nos yunan esaki ta esun ku por bai take care di esaki pa nos. Mi ta kere ku hopi miedu, sí. Pasobra tin sierto beroep ku no ta wòrdu ku hende mira komo, ya, dòkter òf abogado, etcetera. Ata mi nos tin un yu ku ke bira kunukero. Dus asina el a kuminsá. Sí, sí. I Despues mi a bai studia na Hulanda, Quentin Mata. Den kuminsamentu mi mama kier a manda mi Puerto Rico unda tin un skol di agrikultura, pero ku e sistema di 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 manda mucha skol tabata tempu ei pa Hulanda so. I ora ei mi a bai Hulanda i mi a studia agrikultura tropikal. Eigenlijk loke mi ta praktikando di loke mi a studia ta si bo por mir'é poko pasobra agrikultura ta planta mata den un rei na kantidat pero e amor i e konosimentu di mata ta hopi importante no solamente esei pero e bida na Hulanda ku mi a kumpa biba independiente i mi ta kere esei ta hasi un Un diferencia hopi grandi di un hende su desaroyo ora nan bay biba na un otro pais y nan mester biba. ariba nan mes. Ja. Y cuanto aña Roy ta tin tempo a bay haci estudio aki? Mi ta tin 19 aña. Ora m'a haci mulo, despues anto nan exigi mulo bay, m'a haci mulo bay y despues di mulo bay mi por a bay e scol. Pero mi kier comprende algo di e agricultura tropical, pasobra Hulanda no ta cay bao e region tropical, dus con nan a logra cu e estudio ey? Hopi bon pregunta. Awendia e scol ey a muri pa falta di interes, pero e scol ey a wordo funda hopi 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 aña pasa, kisas den aña diesochonan, pa leid op managernan pa e kunukunan di e hulandesnan na Indonesia. Ora bon Hulanda tabata un gran nan ta tin hopi plantashon seita nan tabata tin na Indonesia, plantashon di kofi, tei, rubber. Awendia esei no ta den koema, awendia ta konservashon. Korekto. I bo mester a siña pa drecha motor, pa dirigí hende, kon pa traha kas, karpinteria, weldermento, tur kos, aparte di téknikanan di agrikultura. Ke men e ta un skol all around i i kon yama hopi di e kosnan a keda pegá ku mi. Kímika ku te ainda mi ta haña aplikashon tur dia den mi bida. Ya, ya. Un pregunta, e estudio tabata nifiká ku a biaha pa Indonesia tambe pa wak tur e plantashonnan aki? No, pasobra ya e tempu ei kon yama e indonesnan no kier a mira e makamanan mas. Ya. Ta despues ta tin un rekonsiliashon kon yama i awor ki Boshi makamba ke mira nan nan komo unda nan tata a nase, unda nan a nase tempo di e kolonisashon di Indonesia. Pasobra ya, unda e tempo ei di Sukarno, ora despues di ku nan a finalmente saka e makambanan na 53, a keda un rabia. Sukarno a E presidente di e tempo ei a keda instil un rabia kontra e makambanan, pero awor ki Boshi makamba ta bai bishita Indonesia i Tuvalu komo dies aña pasá a pasa hopi di e lugánan ei unda e makambanan ta tin plantashon ke kosnan ei asina ta. Dus tòg a logra bai wak e motibo pa e edukashon e tempu ei. Exactamente. Tabata tin e tempu ei mas studiantenan di e region ku a bai studia na Hulanda? Wèl, pa e tempu ku ami a bai studia, e no ta tin hende pa nan manda Indonesia mas. Anto, kiko ta pasa? Hulanda a bira parti di EG, anto Hulanda a kuminsá usa e skol pa yuda tur e paisnan ku ta tin laso ku EG, manera e foral e paisnan franses afrikano, manera tambe portuguesnan, Angola, koima Zambia, tur e lugarnan tambe unda e britaniconan ta ta, unda e francesnan ta, enton e hende nos ta tin hopi hende di Africa den nos skol. Anto nos skol nan a cambi'é di hulandes pa ingles. Pa e ta internacional. Awendia casi tur skolnan hulandes ta duna les na ingles. Trae studiante di afó. Korekto. Pasobra esei ta un bron di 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 entrada pa e Pa e universidatnan hulandes, si. No, mi tambe a studia tempu ku mi a bai Hulanda tambe edukashon ta ta na ingles. Ke men e ora ei, bayendo bek e tempu ei Roy tabata e úniko arubiano Mi òf tabata yu Kòrsou? Wèl, nos tabatin hopi hende di Surnam tambe einan i I e ta aprendisahe di biba riba bo mes. E nan bo ta desaroyá, bo ta siña bo mes defendé bo mes kontra bullynan. Ta tin hopi makamba ku nan ta ta purba bully e nan ta bisa, Ey, boso tin sapato na Aruba, boso ta karga sapato na Aruba? Si no, nos ta pia bou i nos ta biba den palo. Bo ta hib'é un tiki mas leu. Si, si, mi ta hib'é un tiki mas i enan E ko ta kaba di biaha. E ta kaba di biaha. E Surnamnan ta ta bira demoño. I, i. Bo ta ta desarmá nan ku e joke. Si, si. I hopi hende ku mi ta tin un zachte G, despues di tempu, ey, bo ta di Limburg? Mi no, no, mi ta di Aruba. Mi ta di otro banda di e oceano. Si, si. Roy, konta nos e temporada ku a finalisá na Hulanda, a terminá e studio, unda e siguiente destino tabata? Si, m'a bin ora m'a kaba mi, e dia despues ku m'a haña mi diploma, ta tempu ei bo ta haña bo diploma, asina bo hasi bo mondeling examen, ta manera awendia ku bo ta haña tres, seis luna despues. M'a kohe avion i m'a bai Merka i m'a keda dos siman den Manhattan ku mi prima, m'a kana full Manhattan, anto m'a bai tres siman Ku un di e tournan spesial pa studiante dor di Merka. Mi kisa m'a paga 25 dòler pa tres siman. Anto m'a bai Boston, m'a bai koe Chicago, m'a bai Omaha, m'a bai henter, m'a krusa ful Merka bai San Francisco. Un par di koe yama drogadikto ofresé mi lugá den nan apartamènt pa keda. Na California? Sí, tur kaminda hende tabata ofresé mi kaminda pa pa mi biba. Esei ta un era kompletamente distinto. Awor aki nos ta bai pa un break un rato, pero ora nos bolbe nos lo tene un tiki mas di Roy kiko a pasa despues di Mexico. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artifisial ta na JR Auto Center. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi. Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'el den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tire nobo. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Den e promé segmento di e programa Roy a konta nos un poko di su kon el a kuminsá su bishita na e isla ruman di Saba. Con Roy a wak cu tin un mundo diferente eyfo cu otro tipo di vegetacion y mata. Y despues Roy a conta nos un poco tambe di su temporada na Hulanda, su estudio na Hulanda, un estudio bastante particular. Roy, conta nos, a keda na Mexico? Sí, e ora mi a bin bek Aruba, e ora mi mester a notifica Departamento di Educacion cu mi a yega bek y cu mi ta cla pa traha pa gobierno. So mi a haña un beurs. Y e tempo ey bo obligacion tabata 5 aña traha pa gobierno. Ora mi a yega akinan, niun hende sa cu mi a bay studia pa cu beurs di gobierno. Ora mi a skibi mi mentor na Hulanda cu tabata meneer Van Zijl, cu tabata mi meneer school den zesde klas y hoofd di Juliana School. Pero ora di e tabata un homber masha streng, no? Pero ora e tabata mi mentor, e tabata hopi bon. Y tene hopi contact cu mi y semper impulsa mi. Pero e ora ei mi a skibi Departamento di Educacion un carta, mi tende si mi no tene nada di boso dentro di tres siman, Mi ta konsiderá mi mes vogelvrij i mi ta bai di Aruba. E ora ei mi no tende nada, nunka mas mi a tende algu. Roy, kidou bo haña un karta awo? Te ora mi a bin Aruba bèk, pasobra e ora ei mi a bai Panama. Bai Panama en buska di trabou, mi a kuminsá traha ku mi famianan, enan ku ta tin un tienda grandi pa wardando un un trabou den den agricultura, mi a haña un un oferta di un macamba cu tabata consul di Hulanda na na Panama y el a ofrece mi e ta tin un un plantacion grandi di oil palm, di palma aceitera, pa mi bay te den mondi leu bay. Manera un soort di manager. Maneha e plantacion. Juist, juist. Pero con, dicon e vinculo cu Panama? Dicon? Pasobra mi pa, wak, mi tata su famianan ta Maduro di Corsou. Ok. Na dado momento na 1817, mi tabatin un bis bis abuelo cu ta hopi moderno. E tabata manera un rabino. Un tiki menos un Un otro funcion cu un rabino, pero e tabata leid e servicio di di e religioso. Y e tabata mucho moderno pa e. Pa su era. Pa su era. El a bin di Amsterdam, unda tur nos famianan a bin, pabia cu nan nan a huy di e rey spañó, nan a bin na Amsterdam. Y mi bis bis bisabuelo, E ta tata di mi bisabuela, si, a disidí di bai Sint Thomas, unda ta tin moveshon ekonómiko e tempu ei. Anto nan a lanta un komunidat hudiu na Sint Thomas, pero huntu kuné a bai un gran parti di e komunidat di Kòrsou, komo un tersera parti. Tur e famianan hudiu di Kòrsou, Henriquez, De Sola, Cu a yama you name it, cu a yama Cardozo, De Castro, tur a bay y despues na aña cincuenta y diesocho 53 e e negoshi cu ta tin na Sint Thomas ta cabando, net e ora ey e mericanonan a cuminsa traha un railroad door di Panama pa yega di un banda pa otro, pa e mericanonan cu ta bay e gold rush na California yega California. Pasobra Merca ta ta mucho peligroso cu e indiannan cu ta coima tira flecha riba e caravannan y mata hende. Y e ruta tabata via Panama e ora ei? E ora ei e ruta tabata mas mas facil tabata pa nan bay via trein door di Panama. Y di Saint Thomas ta tin un travesia pa Panama e ora? Sí, nan tur a bai con nan a como esa network hudiu. Cu yama y nan lanta tienda y nan tur cos, enton mi tata, su tata mi ta kere a nace tambe na Panama y mi no sa si el a nace na, anyway mi tata a nace na Panama, tur su famianan, tur su rumannan. Y dado momento e doñonan di Aruba Trading a bay Panama en busca di hende pa maneha Aruba Trading cu tabata na San Nicolas. So tempo ey San Nicolas tabata eigenlijk e capital economico di Aruba. Esaki ta un par di decada atras si cu 50. Esey tabata na aña 37 ora mi tata a yega Aruba. Okay. Y anto el a traha cu Aruba Trading te na aña 55. Supon pasobra e doñonan tabata mucho chip pa pag'é un mihó salario, el a move bai Wimco. Y mi tin carta di dje ta splica su ruman muhé con e tabata negoshá pa haña un mihó salario. Pero e curielnan tabata hopi hopi man duro. Nan no a logra. Pero e ora ei, bayendo bek pa Roy, despues di e studio, despues di e biahe, a end up na Panama na un plantacion di palma di zeta. Ya, wel, mi no a end up, pasobra ora mi a haña e trabou, ya mi a cuminsa traha na mi primonan den e departamento di Coihunga. Y Ah, ok. Comercio. M'a bai entrega mi retiro, mi bisa m'a haña un trabou, masha danki pa boso ayudo. E di, no, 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 abo no ta bai niun kaminda. Ta asina es fácil. Bo ta mucho bon un komersiante pa mi laga bai traha den Rembu, te na Koima pa trae lombi djos. Bo ta bai keda kinan ku nos i nan a ofresé mi 50% mas salario ku e plantashon i nan ofresé mi kumpra mi outo cash, anto paga nan poko poko bek sin interes, asina ta ku mi a keda einan. Gran oportunidat. Ya, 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 mi a keda einan, ku mi ta, mi a siña masha hopi di mi primo ku tabata enkargá di mi, tabata dos primo tabata, eigenlijk e tienda tabata di mi bisabuela, pero el a bin den man di e primonan, di e primo ruman di mi tata. Anto otro negoshi a bin den man di mi tata su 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 tata, e parti seguro. Pero esei a bai kaputs den depresion di añanan 30 y pero e tienda aki awor aki el a wòrdu bendí komo 5 aña pasá ku un otro grupo, so mi primonan un a muri. El a sigui. Awor e mama di Roy no tabata manda carta, "Roy, ki tempo bo ta bin Aruba?" Well, no, nos tabata cu e mami, mi tabata un fiel correspondente di mi mama y bo sa, mi mama lanta nos, mi tata muri te mi ta 13 aña. Y mi mama tabata e unico ouder. Asina ta cu semper mi ta keda en contacto cu ne. Y ya, ta jammer cu, pero e sa cu mi no por haña trabou na Aruba den mi ramo. Pero anyway, m'a end up den algo completamente otro, pero esey a siña mi hopi tambe. Di con con pa run un retail business. Y pasobra nan tabata 100% honesto. Mi primonan. Ki ora cu hende a bin cu algo cu no tabata hole 100% kosher, ma nan ta bisa, so no, no, nos no ta haci niun monkey business. Como y esey Keda mi cu bo. Mei di mi primonan na Panama, nan tabata un bon ehempel pa mi. Y ma esey a hiba mi, so ya, mi tata muri ora mi tatin 13. Mi no tanto tin mucho guia di un tata. Aunke mi tata siña mi si, dor di hiba mi, Wimco unda tabata traha, mi tabata mal mucha, y e ta hiba mi atardi bai traha cune. Anto mi ta sinta den apartamento cu e guy cu ta drecha drecha guy faro cu ta biba net tegenover Piet, ainda mi ta cord'é, e ta un tiki mas bieu cu mi, y e tabata drecha tur e heristrikanan, e appliance Tatin nan chikito. oficina. Pero Roy, bo tabata back na tempo, bo tabata na Panama den comercio. Yeah. No a yega un punto unda bo tabata bisa, "Ok, pero y mi estudio, ki mi ta bai uz'é, mi ta bai back Si, mi Aruba?" tabata tin semper un gana, pero mi tabata asina exitoso den e toy business cu mi primonan tabata depende hopi di mi. Pasobra mi a bira manager di e store, despues mi a bira manager di e henter e pasobra nan tatin dos pacus Departamento, ja. di tienda y mi tabata e buyer, mi tabata bai New York toy show y cumpra pa nan, pero dado momento mi a mira, mi a topa. Mi señora ta traha einan, m'a namorá di dje, e tabata tin un yu chikitu. Mi di, Panamá no ta, mi no ta gusta, mi no ta gusta e kompartishon grandi di e status di hende. Mene hende riko ku yama no ta ta konsiderá hende pober atòl. Ku yama bo ta un hende pober ku yama. Ta tin un diferensia muchu grandi den e klasenan. Si, den esei. I esei komo mi a wòrdu lantá na Aruba i bo e sa hunga ku muchanan di Dakota riba kaya, ku yama muchanan di rancho, muchanan di ku yama Kompanashi, hunga ku mi mi amigonan un tiki riko i esei mi a kustumbrá kuné. Na Hulanda tambe bo ta wòrdu inkulká ku e gevoel sosial. I na Hula i na Panamá meskos ku tur pais latino hende ta look down ariba hende pober. P'esei ta tur e problemanan di Chavez ta bin ki kos den. Ya, pero bayendo bek na Panama e ora dus a yega un punto unda a bisa ku no esaki no ta bai ta unda mi ke keda, a namorá i a disidí. M'a bin Aruba ku mi señora i m'a haña un trabou na un agensia ku ta manda produkto pa Pa komersiantenan di Maicao, Colombia, nos ta ta risibí e produktonan kinan i nos ta ta forward nan pa nan den diferente barko di kontrabanda chikito. Ki aña esaki tabata? Esaki ta aña 71, lei mira, no, 74. 74, ok. Despues ku mi ta, pero mi ta buskando, mi ta buskando pasobra mi hefe di tempu ei mi a build up su negoshi bek di kasi bai pais, anto mi ta bai sega dje pa un aumento, no, mi ta paga seishent florin e tempo ei pa koriente henter mi kas ta airco, mi ta paga seishent florin na awa, mi tin un pool, ta hopi gasto, mi di bo sa ta tempo pa mi move on, e ora ei mi a kuminsá buska algo pa mi hasi, derepente na un fiesta mi a bisa un hende ku No, ami ku mi señora ku mi yu a drenta den un kas i ta tin kakalaka, ta tin kon yama purga, ta tin djaka, tur kos. Anto mi a kombatí tur kos. I mi ta ta bisa un hende anto na un fiesta anto ey pakiko bo no ta bin spuit na mi kas? Kon yama mi tin hopi las di kakalaka. Bon, ora mi a kaba ku e trabou e siguiente dianan nan a ruim op un tobo di Di kakalaka morto. Ok, ok, ta tin ègt nesesidat. Si, e ora un idea bin, e ora mi start Ramco Pest Control. Ok. Si, i pero ya semper ku kohe mi idea di ya mi ke hasi algo ku mata, e amor di mata, ki kas mi hür, mi pone un hardin bunita, e nan ta puntra, ey pero bo ta hür e kas? Paki bo ta gasta tantu plaka? Mi tende, kisas mi biba akinan binti aña, anto pasobra mi no ta e doño, mi no ta bai biba ku gusto. I pasa tempo den hardin, si, si. Anto. Dus ta ta por a, dus e amigonan di Roy por a aprecia e talento pa ku hardineria e tempo ei kaba. Exactamente, juist. E ora ei ta tin un tussenfase chikito ku mi ruman di, ey, mi ruman homber Raymond ta bisa mi, ey, bende bo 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 pest control y bin traha cu mi den Aruba Beach Club. Bon, ora mi a bin Aruba Beach Club mi a siña mi tata semper gusta hende. Casi mi a sali djey ta odia hende. Berdad? Pasobra turista di time share ta un pain in the neck. Nan ta hopi special. No, no, no. Their apartment. Nan tene un siman pa aña, pero... E ta di nan. Si, y koima si tin un vlekje, un caminda of algo, mesora nan ke mira e manager. Yo men pa dia mi ta tin como dies hende, ya e airco no ta traha bon, tin un mancha riba e tapijt. Ke me a yega un dia ku Roy a bisa e ruman Raymond, sorry te kinan a yega. Te kinan, te kinan. Pa mi. Awoki mi ta bai hasi loke ègt mi stima. E ora mi a kuminsá Fantastic Gardens masha masha chikitu. Ki tempu esaki tabata? Na aña 83. I asina nos a wak ku na aña 83 Roy a funda e kompania ku nos konosé Fantastic Garden. Despues di e. comercialnan aki, nos lo bolbe bek pa e ultimo segmento y papia un tiki over di e mata, e amor, e jardineria y con abo como televidente por aprecia esaki tambe. Mi por haya un alternator. The best parts, no matter what, at JR Auto Center. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta kontinuá ku bo programa. Awor e último segmento, papia un tiki di jardineria, bayendo bèk na aña 83. Esei ke men ku otro aña ta un un aña hopi importante pa e kompania di Fantastic Garden, mirando ku ta 40 aña. Roy, konta nos na 83 kon jardineria tabata e tempo ei, dus kon e aktividat ta wòrdu mirá, kon kuantu hende tabata hasiel kompará ku awor aki. Wak, promé nei bo ta tin e portuguesnan, nan tabata e doño di jardineria. Ok. Ora mi a kuminsá, tur mi amigonan, Roy, kiko bo ta hasi? Kon bo por bai kompetí ku e portuguesnan? Nan señora ta traha ku nan, nan yunan, nan no ta paga nan, nan ta usa e awa di wc pa muha mata. E di, mi di wara, wara, wara. I poko poko ku e ma ora nos a lanta, ora nos a habri Fantastic Gardens na Dakota por fin, seis luna despues, Hendenan nos a pone tur kos den pòchi ke men monte tin bleki ku muestra a habri ku machete mas i tur kos organisá, bon service. So muestra ora bo ta drenta den un kura di portugues tin hopinan, hopinan ta hopi amable pero hopinan tabata hopi deskonfiá di rubiano no. So rubiano tambe a tenta portuguesnan hopi no. Pensa poema i asina ta ku nos a haña un auge di kliente i asina nos a krese krese tur sèn ku mi a gana invertié bèk invertié bèk asta ku mi ta tin un prenchi riba dilanti mi unda bo ta drenta pa ofisina ku ta bisa un porko ku ta bisa the best investment is in yourself. And i a yega aña 2000 nei Aruba Caribbean Hotel, Aruba Caribbean Bank tabata tin un un Canades ku tabata second man i e tabata e tabatin hopi kariño pa mi pasobra ta mira kon mi ta lucha i traha duru. E di, e m'a bai serka dje, mi di, nos ke traha un lugá grandi ku e yama, el a bisa, el a bisa mi, listen, for some reason I have enormous confidence in you y and I'm going to help you. Nos a bin ku un plan masha Ambicioso. ambicioso di traha Fantastic Gardens. Mi ke sa como dies bia loke mi compania tabata bal y y el a el a el a yuda nos y lamentablemente ma ma mi a coge ma lubida su nomber pero cu hopi dolor cada cent Warda, paga hipoteek, paga hipoteek, paga hipoteek. I i krese, krese ku mester un mashin nobo, mester mas outo, mester esaki. Kimen semper nos a traha den debe i i debe grandi. Ja, ja. I pero semper ku un smile. Niun hende por a mira riba mi kara ku mi ta tin asina hopi debe. I E ora ei asina nos a krese i ku hopi networking, hopi tratamentu di empleado bon, siña empleadonan aunke ta un e ta hopi duro pa kohe un hende ku nunka a traha den den mata i pone bira salesman òf kuidadó di mata i i asina nos a logra ku e E ora i. Tabata tin algun tipo di edukashon òf manera pa train e hendenan pa ku konosementu di mata? Na aña 2000. Esei tin un arte, no? Despues ku nos a traha e lugá, bo a kuminsá duna hende lès. Ya. I tambe e tur e empleadonan tambe. Ke men Roy tin binti aña dunando lès. Esun di floresé ku Roy? Juist, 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 juist. I bo a kuminsá skibi di. Di di mata, Yeah. di hardin. Yeah. I pero ainda si mi kore rond mi ta mira tanto kura koema ku no tin nada, mi ta pensa ainda tin hopi pa bai. Yeah. Nos tin dies bia mas pa bai pa inkulká un poko amor pa naturalesa i hardineria. Poko dia mi ta konta bo tambe ku Mi tin 74 aña. Ku un hopi hende bisa mi, Roy, pero bo tin 74 aña kronológikamente, pero bo ta aktua manera un hòmber di 50 aña. Mi si, pasobra mi ta buk, mi ta sak, mi ta koba buraku, mi ta planta mata, mi ta koe mas E ta un ehersisio. Si, tur dia e ta un exercise pa bo mente tambe, e ta un yoga. Si. Tur bo problemanan I kor bon no djobo. Hopi I tempu ku mi lanta Fantastic Garden semper mi hardin tambe ta bunita. Ta lanta sinku ora i mei mainta mi ta kema kore bisikleta mei ora mi ta bin traha di mi kura hiba mi yunan skol bin bek baña bisti kema mi ta den ofisina na tempu na tempu. E ta un tipo di terapia no? Eigenlijk tin te asta hospitalnan na Merka ku ta usa Hardineria komo parti di e rehabilitashon di e pashènt. Sea un hende ku haña stroke, atake di kurason, a sufri algun tipo di aksident. I esei tambe ta papia un tiki over di e benefisio di hardineria. Dus e ku ta un lista largu. E ta yuda bo ku preshon haltu, E ta yuda bo ku bo agilidat, bo ta keda ku forsa den bo man pa keda us'el, manera Roy a bisa, bo ta sak koi algo ku a kai, dus bo ta keda move, ta manera bo tai chi ku bo ta ku bo tin e moveshon. E ta tai chi, I e ta yuda, ta tai chi i yoga a la bes. E ta yuda ku salud mental tambe, m'a komprendé. Mi no ta pensa riba niun problema, nada, nada ora Ami ku mi matanan. Ya. Tin e estudionan ku a wòrdu hasí tambe ku ta splika grupo di persona a pasa un trauma grandi, enton nan ta kompará e dos estudionan. Un a hasi un otro tipo di terapia, e otro grupo a hasi terapia di hardineria. I e nivelnan di e stress hormon di cortisol tabata mihó manehabel pa e personanan ku a hasi hardineria. Hospital kinan tambe ta tin un hardineria, un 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 nursery planeá, pero mi ta kere la bai nan envolvé gobierno, departamento di gobierno i nada no pasa. Awor Roy a papia di inculca e amor pa mata di jardineria den nos. Mi ta ami ta pensa e siguiente generacion, e muchanan cu ta bin, e hobennan cu ta bin, pasobra ta algo cu bo por haci cu bo nietonan, cu bo yiunan. A hasi algun proyecto al estilo cu por a traha cu scolnan? Bon, Nathalie, ora mi ta build up Fantastic Gardens cu tanto debe, bo no ta con yama haya chance, pero ta tin algun scol cu si con yama tabata purba y awor ki Angela Laclé ta haciendo un trabou enormemente cu e scolnan. E tin dos of tres scol cu e ta guia nan departamento. Awor ki mi ta buscando manera cu Fantastic Gardens pa lobby cu Fantastic Gardens cu nan ta yuda tambe pa e mamanan teenager cu ta na Casa Cuna y asina ta poco poco. Mi ta kere aki 100 aña nos ta yega nos doel, pero nos ta bay yega. Kisas no mi generacion, no e generacion di mi yunan, pero e generacion di mi. So, nos tin cu drecha e planeta aki. Porque nos no por mas sigui destrui naturalesa manera ATV nan cu ta core rond y rosa cu bulldozer tur caminda pa chispa so bo ke un tereno cu yama. Poco tin un hende na Cerro Alejandro di Roy bin mira cuanto tereno awor rosa y kiko container riba nan, sushi riba nan tereno cu gobierno duna nan pa nan planta. Y no ta wordo utilisa pa planta. Awor, Roy, bayendo back na e parti di jardineria, ba bisa un hende ta bin serca bo, Roy, ta bisa, "Ok, mi tin mi jardin. Kiko bo ta aconseh'e planta den un caso asina?" Kiko ta pensando tambe na aki 100 aña, pensando kiko con nos por draai back por ta e daño cu ta wordo asina. Wak, ami ta un realista y dor di cu nunca mi ta focus pa bende un cliente lo mas posibel, pero mi ke focus, mi focus ta di bende loke e por cuida. Mi, un dia un accountant hamaikino di Divi a bin, anto e tabata ke un dream garden. Ora el a haña su prome cu yama fuente di awa, el a laga tur cos muri. Mi no ke mira esey. Mi ke mira bo hasi loke bo por mantene. Of bo saco ta duna bo pa mantene. Tin hopi machi bieu nan tin cu yama nan jardin, nan mata riba mesa nan bieu cu tur e cone. Esey ta duna mi mas felicidad cu yama traha un jardin pa un hende cu tin un cas na Tierra del Sol cu esey mi ke mira, mi ke mira hendenan hasi algo cu nan por. Tin mata No bay nan hasi cos cu no por cu despues mantene. Toch ba perde. Tin matanan endemico cu nos por busca pa planta awor aki? Tin hopi mata. Cu yama tin awor ki di mi ta den Ban Lanta y Planta y nos ta purbando di haña tereno cu hende ke donate pa mira naturalesa bin back. Pero ja, Con e proyecto ey ta cana, dus ami como si mi tin un tereno, tin algun grandura cu mester ta of kico Well, bo ta? Nos a cuminsa cu un idea di 1 hectare minimo, pero ami ta di opinion cu si nos tin 300 meter mes, ami ta contento. Personalmente, mi ta purba yuda hende ey tambe. Persona di mi matanan. Y kico bo ta purba planta awor? Ja, watapana, cu awor constata na Corsou cu e regeneracion di nan parke nacional, e matanan mas exitoso di famianan di e hulibanan. So nan tin blachi henter aña. Cu men purba di planta lo mas hopi huliba, watapana, aunke watapana ta perde su blachinan y matanan cu ta keda cu nan blachinan, pero matanan local pa nan por cu contra nos clima. Y bay back. Y conta nos un tiki di e tools nan cu bo ta usa, Roy. Nos sa bo tin un Sistema di compost unda bo ta coy e resto di e blachinan. Si, si, mi tur mi blachinan, mi sushi, cu excepcion di e e takinan di palmanan cu mi no por cu e yama chop akinan, mi ta manda nan Fantastic Gardens, nan ta traha mulchinan. Mi tin dos caha cu e yama cu mi a cumpra di Amazon, lastimamente na Fantastic Gardens nos no por bende nan pasobra nan ta bai sali mucho cara y niun hende ta bai paga 200 florin pa un di e cona ey. Ke men mi mes ta cumpra nan, nan tin un lachi pa coy lo mas putri abou y mi ta us'e den mi matanan. Bo ta top e off. Juist, juist, pa e pa engorda manera aki na Aruba nos ta bisa e tera. E tera. Roy, bo conoce, mi ta kere e tera di Aruba un poco. Cua ta e regionnan cu ta bon pa planta? Segun bario of distrito. Pisau ta tin hopi, aki na Tankilander Noord nos tin un problema grandi ku bou di e tera bon, un laag asina, ku yama tin un laag di klei te na China ku ta hopi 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 duro. Aki nan mes ma planta ma pèrdè E mango einan ku yama dor di ku e tera ta asina duro, pero na Santa Cruz unda e tin hopi tera di santo, aunke santo no ta un tera ideal, pero e ta laga e raisnan krese. I bo ta mira einan tin hopi hende ta planta pinda, pero ku yama e mester ta un tera ku por laga awa pasa dor di dje, depende e matanan ku bo ta kultivá. Si bo ta kultivá manera e e farm di Jimmy, bo ta mira einan hopi bon, e tin un bon laag di tera, abou di dje ta hopi, pero e ta logra dor di mehorá tambe e tera. Bo tin ku mehorá e tera ku blachi bieu, compost, Tur e kone. Bo no por kita, kita, kita di e tera, anto spera Ku e ta bai duna algo. No, bo mester agregá tambe. Bo tin ku build up e tera. Ku mest. Konta nos un tiki pa bo, kiko bo a mira atraves di e añanan tabata e benefisio di jardineria pa bo, personalmente? Wel, pa mi e ta mi un soul saver, okay. Tur mi preokupashonnan I mi worinan mi ta lubida. Berdad. Ora mi traha di mi hardin. I i mi a siña ku mi a distansia mi mes tambe pa masha hopi aña nos ta tin debe nan astronomiko koema pero nunka mi a keda sin drumi pabia di debenan so mi sa ku nos ta trahando. Nos ta trahando y un dia nos tin cu sali di e debenan. Awor danki Dios mi mi yu muhe cu a take over e financianan di Fantastic Gardens y mi yu homber cu ta asistié den operations el a coñema logra di coñema baha e gastonan masha hopi cu ami no ta ta mira. Ya, esei ta ta e siguiente generacion. E ta echt un hudiu. El a yuda bo. Ami tin mitad sangre hudiu, nan tin un cuart of mas, pasobra di nan mama tambe nan tin sangre hudiu. Y, Pero nan a draai e tin bek. 100% sangre hudiu. Y e ta haciendo un bon papel den e cos ey. Esey ta contento pa tende e siguiente generacion. Roy, nos ta finalisando e programa, nos a yega un ora a pasa asina aki. Mi ta kere nos a haña sa hopi di e historia di Roy mes, con a biaha, con a studia, con a yega bek por fin na Aruba. Roy, kico ta bo mensahe pa cu e pueblo di Aruba? Si bo por bisa nan, esaki ta mi mensahe pa boso pa cu mata, pa cu plantacion. Esaki ta bo oportunidad. Mi ta mira hopi kura no tin nada. Sa kuminsá ku un mata simpel. Kuminsá ku un mata, por ehemplo, mespel. Mespel ta un mata masha duru mes. E por e por koima wanta inundashonnan pa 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 tres kuatro un siman mes. Koima kuminsá ku un watapana, un koima huliba, anything pa duna sombra y pa duna oxigeno bek na cuminsa chikito, no cuminsa cu loke bo no por onderhou. Anto, e manera ku bo amor ta krese pa mata, bo ta sigui planta mas i buska buska informashon riba internet. Tin tur kos ku bo por sa riba internet. I loke bo no por sa, bo ta puntra bo ta puntra Roy tambe. Buska kuantu message mi ta haña via di messenger di hendenan, Ey Roy, ki sort di mata esaki ta? Ey Roy, wak mi mata, kiko Kiko mi por hasi? Te kere Roy ta Tur un. dia mi tin kuatro, sinku message asina. Pa ke sa Roy ta un plantopedia. Ya, ya. Roy masha danki Na pa bo bo orden. tempo pa habri pa duna nos e oportunidad di hasi e programa aki den bo hardin. Televidente pa mi ta ta un placer comparti un tiki charla un poco cu Roy Maduro un tiki di su travesia con el a yega bek Aruba e parti di amor pa mata I konsehonan pa bo tambe komo televidente, kon bo por usa jardineria komo terapia pa yuda bo den bo dia diario. Un felis anochi i te un próksimo oportunidat.